actress. And she was like, oh, Hideo wants to be in touch with you. And I had no idea what she meant. But the next thing I knew, I was at his office and with like a huge screen with like the most coolest artwork of my character. And he was like briefing me with all the details and just like that. Wow. Yeah. Hideo, why did you want to have Shioli in this game? ですね、日本のキャラクターを出したかったんです Well, ね。 I wanted to have a Japanese character. アジアの人を CG にする Like, とかなり難しいんですよ。 It's very difficult and challenging to have an Asian kind of person as a CG, and I wanted to really, really do my まあ best 英 this 語 time. で喋って日本語でも But 喋れないといけないので You know, it has to be someone who could speak native English and also speak まあしおりさんを Japanese. 狙ってたんですけ And I ど、 always thought about Shiori as アドレスがわから casting, ない。 but I didn't know her address. 菊池凛子さん So I knew Rinko 友達だったんで Kikuchi, my friend, メ so ール送って I kind of mailed her saying, hey, 彼女のアドレスを聞 I いたん need ですけ her ど、 address, you know. 凛 Then 子 she さん told は me. 凛子さんは私には役はないのと。 And Rinko was like, you're not asking me, you know, but never mind. I wanted to just, you know, contact Shiori. Well, it worked out. You're incredible. We're going to see some scenes, I know, today. Future Rainy. Troy, you have a long history with Mr. Kojima across multiple มานั่งดู franchises. โคจิมะ And นะคะ Higgs is back in ฝั่ง in PlayStation DS2, บ้างจริง but ๆ you เนี่ย obviously เพิ่งดูของ started Xbox working จบเอง collaborating with him แล้ว on มานั่ง Metal ดู Gear ของ now into this. ของ PlayStation Tell บ้า us ง a ว่า bit เขาจะเอา about อะไรมา you know, คน returning to the role of Higgs 5 years later. How does it feel? That's a weird thing to think about. It's been 5 years. ของกินแล้วค่ะ First of all, whenever you have a new project like this, a new idea, รอยเบ no เกอ matter ร์ how experienced you are, it's always a little scary to come up with something new. And you guys have พี่ been ทรอยเขามาแล้ว so incredibly supportive. ขนาดนี้เลยเอา In ตัว 5 years, เอาตัว we've เป่งมาเลยเหรอ watched this community grow to such an amazing level and with such voracious support for this story, for this character, for all of the characters. And so to come back to this 5 years later, after seeing, I gotta say, Higgs cosplay is like next level, y'all. And it is always cool every time. So now I can see how much this story, how much these characters, and especially the story that we tried to tell and the message that we tried to communicate with this game, how much that's resonated with you guys. So to come in 5 years later and go, okay, now let's take it up higher. จะเปลี่ยนไปเหรอ We all rose to that challenge, คิด and ว่า I think เกม that จะ we สื่อ did สาร a อะไรกับเรา good job. I can't wait ตอน for นั้น you พี่ guys ท to รอย play. เบเกอร์เขาว่า I would agree. Woodkid at South by Southwest, it was revealed your collaboration with Hideo. And tonight we'll talk a lot about that because it's a very deep collaboration that you had across the score and soundtrack. And we'll hear some of your incredible work tonight. But tell me, how did this collaboration begin with Hideo? Hideo called me for the director's cut of the first episode, the first installment, and he wanted to use 2 songs from my second record on it. And it was of course a honor พี่โอ because เจอ I ใช้ wrote เพลง the สอง Hiddeo's เขา game, แต่ง so ไอเพลง it สอง was just เขา like a อ่านไว้ dream รอบที่สองเหรอ coming true. And I think just before, just during the pandemic or something, I think he called me and be like, would you want to come and work differently now, like writing music? And that's how it started. Just me going to Japan right after lockdown, I think, and starting to work in the offices. And that's how it all started, what you're going to see tonight. Yeah, I know you spent a fair amount of time actually in the KJP office, and this was a different level of collaboration for you, Hideo, I think, with a musician. Tell us a bit about that. 僕の Well, まあオフィスとか I have my 自分の little 席の隣に office, you know, and then there's 会議室があるんですけ a ど meeting space right next そ to こ it. をまあヨ So アンの席にして I said, this is そこ Yoan's に room. 朝早くヨアン And he comes early in the morning and he goes late at night. で僕トイレ行った帰りに必ず And every time I go to the bathroom, I kind of stop by and say, hey, what's your new song? And he made me listen to the, you know, and I also did like the training with him together, like stretch in the morning with my trainer. 変わった感じです So it was a really strange relationship. He was there for like a long time. I wasn't abducted. There was nothing weird. But it was consensual. But I think, you know, your games always have music as a key through line, and it feels like for this one, you know, the songs he was working on really have
an emotional connection to the story, right? And there were themes and emotions that you're really trying to convey, not only through the lyrics, but through the music and tone. So I'm sure that was part of your storytelling in many ways, right? 音楽は、作品の映画もそうですけど Well, same as movies, 80% ぐらいは music is like, I don't know, maybe 80% is like important. Music is important, like sound effect as まあ well, 音楽 like music, 例えば sound 音 effects. が全くなくても And 効果 there は could be like a total silence, and that could be a 結 sound 局 effect as well. ゲームってコントローラーがあって A 二次 game, 元 you のモニ have ターがあっ a て controller, you have a まあ monitor in ステ front レ of オで you, a 音が鳴る 2D, だけなんですよ and you just have a でそこに匂い music も or なければ sound effect 温度も coming なけれ in, 2D. You don't have any でもそこに temperature, 音 you 楽とか can't 音が入 taste ることで anything. But if you have そこにいる sound 感 effect 覚が and 出てくる music, you get more あるいはそ immersive. の感情を And くすぐる you ように it also kind of affects your セリフ emotion がなくて through も音楽が鳴るだけで music. You might not need a 悲しんでるとか dialogue 笑ってるとか sometimes. You have like a 感覚が happy song or a 呼び出 sad せる song, の and で it really 非常に重要だと思い evokes ます your はい emotions. So I think music is in that way very important. Yes, well, we'll see some demonstrations tonight, I think, of how much music is key to the experience of DS2. All right, well, we've got much more to talk about, but I think you guys are here also to see some footage that's never been shown before of Death Stranding 2. จะได้ดูแล้วค่ะทุกคน And before we get to the gameplay demo, Hideo has prepared a couple of clips from the game that he wants to showcase for you. So first of all, we're going to look at Tomorrow, played by Elle Fanning, and Rainey, ยังเหลือ played by ขนมอยู่ Shirley, ค่ะ in game. Brownie. You want to tell us anything about what we're about to see, Hideo? ที่มีครัวซองให้ どん最初のシーンは東京ゲームショウ Well, で出したんです I け already ど shown this at Tokyo Game 今 Show, 日は英 but 語版 today I wanted to show the English version of トゥモロー it. とレイニーの関係がどうなの Tomorrow かみたい and Rainey's relationship, you'll get it in the English dialogue. Great. Okay, here's the first look at that clip. ไหนดูสิว้าแซมอย่างนี้เลยเหรอโห Thank you. In the place where I น่ารัก came จัง from, no one gave birth to babies. They just stayed น่ารัก inside จั their งอะ mothers' bellies. Well, in ไม่ our น่ารัก world, จังเลย babies are born and grow up to be adults. Or at least they're supposed สอง to. คนน่ารักมาก It's only natural that Tomorrow wouldn't understand. คิ After ด all, she was だ living り in と the も realm of the 勉 dead. 強多いだよ I wouldn't expect children to be born into such a place. But Rainey's baby will be born, right? In due time, of course. Isn't that so? I'm sorry. It's okay. Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. ซูชิเหมียวเข้ามาดูกันไหม I thought it was pretty good, ตื่น actually. แล้วยังไม่นอนเลยเนี่ย มาดูกันไหมเข้ามาดู So you'll be a mother who gives birth to her baby. มา And I just เข้ามาดูพร้อมกันเหรอ วิดีโอมานั่งดูวิดีโอโชว์โฟร์เดสตันดิ้ง2วันนี้งานเกมมีให้ดูทีๆเลยพี่ Talk about terrible, Sam. I've heard dogs with better tone. โอ้โห Well, let's talk a bit more about the relationship between Tomorrow and Rainey. Hideo, what can you tell us about what we should take away from that scene about their relationship? サムが旅をして Well, Sam is マゼラン号というのがつ traveling, いてくるんですけ and ど you have this Magellan following you. 仲もどんどん呼ん And in the Magellan, you kind of 仲間が増 group えていくんですけど your members onto the ト Magellan. モローもレイにもちょっと And 特殊能 Tomorrow 力ある and ちょっ Rainey, と過去にいろいろある of course, has ちょっと special 孤独な人たちだったん abilities, で but they were フラジャイルもそうですけど even fragile. They で were like マゼラン very に入っ lonely, て so ど they んどん come 距離を in, 縮めていくという and you're
closely, slowly connecting with them as well, all of them. So Sam, DS1 はたった一 in 人で DS1, 世界を he つないでましたけど、 connected the world just 今回 alone. は But this 通 time, 信圏内であれ you ばマゼ have ラン号を呼べるの you で、 could summon the Magellan once you connect the chiral そ network. こ So に you 彼 could 女 go たちが back いると。 and they will always be サム there にとっては for 一つ you. の家 คือ です ชิมิอ่ะ So เขาดิด to มา Sam, it's でそこ almost で like a home. มันหยุดไม่ใช่เหรอ 彼女たちの So มานั่งดูพร้อมกันเร็ว see ง่วง มาดู มาดู progression見 of เขา て จะโช how ว์ they ของต่อเนี่ย grow มาดูเร็ว inside, as a team in the Magellan. So that's my ตื่นมาดู goal there. ก่อนแล้วยังมีต่อเนี่ย Shirley, we heard you Kojima singingต่อ there, เลย I think, right? That was your งาน voice? เกมทั้งทีอุตส่าห์เป็นวันหยุดอ่ะ นั่งดูกันหน่อย What was it like recording that scene, but also getting to sing? Well, we sang it. I think did we shoot that scene? 撮影しましたよね。そうですね。 Yeah, we shot that scene as well, but in addition, there was ADR, and I'm doing the voice for both English and Japanese, and I don't sing usually. Okay. So I think I was nervous the most to shoot this scene, because it's like completely silent in the ADR room, and you can just hear your voice back, but it was a fun scene. Well, you sound great. เขาบอกว่า Sing some ตอน more. แรกอะเขาไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะร้องเพลงดีไหม เพราะว่าแบบเขาคิดว่าเขาร้องเพลงไม่เพราะ แต่ว่าในห้องอ่ะมันแบบทุกคน Troy, บรรยากาศอ่ะมัน we ส่งให้ know เขา that ต้อง you ร้องเพลง sing มัน and ก็อ you อกมา sing ดี damn ประมาณนั้น good. อ่ะคนขุนเมื่อกี้ We heard your voice for the first time, I think, at the DS2 reveal trailer at TGA. We heard you doing Higgs doing BB's theme. So can we expect some Higgs singing in this game? If he lets me, absolutely. If you Hideo? don't know, likeแล้วรอบเนี้ย I got พี่ my start. I thought I was going to make my dent in the world as a พี่ทรอยเบเกอ musician. ร์เขามาด้วยเนี่ย and จะ life ไปไหน went, เนี่ยพี่ทรอยเบเกอ no. ร์มาอยู่ And instead, I've got this really cool other path for you to follow, and I'm grateful for that. And one of the things that I love สวัสดี most จ้า about เนเน่มานั่งดูไหม working with Hideo is the fact that นั่งดูงานเกม he เนี่ย looks at who we are as people, Standing. and he นั่งดู Hideo infuses เอาอะไร that มาโม้ into the character. And that is something that is such an honor, and I don't say that lightly, because it's so much fun just for someone to go, hey, I want you to sing, or I want you to create your music in this thing that you've always been passionate for. I'm going to make you do something you're not comfortable doing, but that becomes a part of the character. And so I'm grateful. He gave me a chance to sing. I did my best. I hope you guys like it, because definitely, as you've seen, the bar for the music in this game is super high. So I'm just happy to try and vault over it. ตอนนี้กำลังอวยเรื่องเพลงกันอยู่เลย Well, ヒックスは最初 Higgs ギター持ってなかったんですよ。 didn't have a guitar で at コロナの first. 時に、 And まあ during 世界中が辛い思いしてる時に、 When I was, everyone was YouTube feeling かな low, I was Troy が watching maybe ギターを弾いて YouTube 歌って and たん I ですよ saw ね。 Troy's channel and he すご was い感動して singing with a guitar and まあ I was トロイ really が歌うのは知って touched. ましたけど、 I knew he could まあこれ sing, but I thought, で wait, すぐしんちゃ he んに言 could って sing really good. So I ヒックスの talked to ギター Yoji, をデザインしてく say, れ hey, can you design a guitar for で Higgs? あんまり Can I design a guitar? ちょっとネタバレに So なるとあれです I け don't ど want to say so much to spoil things, それずっと歌ってますね。 but Troy is just constantly singing in the game. โอเค โอเค 期待してください。So don't worry. Lots of Troy Can I music. tell one more story? Yes, just go one for more it. quick story. This also speaks to how open he is to what we do. So you guys have seen this part. The first thing you ever see when Higgs comes in, and he goes, "Sam the man, same as it ever was." That was a rehearsal, because when I hear the line "same as it ever was," I automatically think Talking Heads. You know what I'm talking about, right? So I do that thinking there's no way they're going to keep that. Someone from legal's going to go, "What are you, crazy?" And he goes, "That's it." So that was the first time when I got to sing in Death Stranding 2. Well, อ๋อ having played the game, I know there's a lot more Troy เมื่อกี้ coming. เขาบอกว่าอันเนี้ย Woodkid, we heard วิดีโอ your ประมาณว่า you know, ไปเห็น To ค the ลิป Wild วิดีโอ There's ใน an YouTube incredible มา song. ว่า We heard ทรอย your เบ voice เกอร์ on เนี่ยเล่น that. กีตาร์ดีมาก แล้วก็เลยแบบติดต่อว่าอยากให้มาเล่นเพลงให้หน่อยอ่ะ อยากมาให้แบบว่าร้องเพลง ของ The Standing ให้หน่อย Tell us about the แล้วแบบว่า collaboration ทรอยเบเกอร์ก็บอกว่าผมมีเรื่องนึงที่อยากเล่าให้ฟังทรอยเบเกอร์บอกว่า เนี่ยครั้งแรกที่อัดเพลงเนี่ยรอบแรกเลยเนี่ยทรอยกังวลมากว่าแบบอุ้ยเพลงแม่งดีเปล่าวะเชี่ยแม่งน่าจะเชี่ยวอ่ะอะไรวะแม่งแบบกังวลมากแล้วพี่ที่โอคุจิมะก็คือแบบนิ้วโป้งให้อ่ะชูนิ้วโป้งไม่พูดอะไรแล้วชูนิ้วโป้งเขาบอกว่านั่นแหละคือครั้งแรกที่เขาได้อัดเพลงของ The Standing 2ตลกที่โอคุจิมะไม่พูดอะไรแต่ชูนิ้วโป้งให้ It's not just like taking some pop songs and putting them in the game. This time we've tried อันนี้พูด to เกี่ยวกับแนวของเพลงอะ engineer songs that were
completely procedurally rebuilt by the engine. So it is procedural music. It is music that evolves based on the gameplay's actions, on the gameplay sequences, and it is so different for me. It's just a very nerdy approach of music, so I had to reverse engineer the tracks and really build them through musical theory and almost building our own samplers so that the harmony could be built based on the actions. So it's fascinating. It's an amazing process. I'm very grateful. I learned so much in the process. Yeah. For a song like To the Wilder, does Hideo give you sort of a theme that he wants, an emotional, a feeling that he wants you to bring to life in music, or how do you collaborate on that in the lyrics and the feeling? Yeah, Hideo came in the office with just the idea of making a song first. That would be kind of like a lead single for the game, but it came with like the script, and I have this pile of paper I try to digest, and then the only thing that came in my mind was the idea of wilderness. Wilder was something that came really quickly. I remember we had a demo and it was just like humming stuff, like To the Wilder, and the To the Wilder came. I was just like in the very early on in the kind of random lyrics that I wrote, and it was like, yeah, that I like. And then I built all around this idea of what it is to be wild, but not just as a landscape, but also as like what it is to be wild as a person. いろんなキャラクターのテーマをヨアンに書いてもらっ And て、 also, Yoan created a lot of themes for each 結構 character. 早い時期にラフが出来上がってて、 the しお rough りさんも version, 一緒に聞きましたよね。 he sent to me, he made it very quickly, so I listened to Shiori as well with her パフォーマンス character. キャプチャーの時に、 So during the 実は performance レイン character, のシーンとかは there was あま this り言うとあれ rainy ですけ scene ど that we had to shoot レ with インの Shiori. テーマを流しながら We 撮影をした kind の of で、 put that music 曲に on ぴっ the たり合うよう set. に On that 演出を変えて。 timing, the Rainey's theme, so that she could act according to it. So we did that 撮 too. 影の時も音楽 So が結 even 構関わってます。 during shooting, I kind of used his, draft songs to kind of evoke the emotions. Wow. Well, we're going to hear much more about the soundtrack a little bit later. But I know you have something else to share with us as well, Hideo, right? はい、エルさん、Yes, モロの役なんですけど、 it's tomorrow's 結構謎な存在なんですよ Elf scenes. 彼女も、 and she's a mystery character, 特殊能力があり but まして、 she has special abilities, 実は猛 and 烈にアクションをする she's actually 人なんです really けど、 actions and 持っ moves. てきました。 So I thought I would bring in that ちょっとびっくりしないで scene. くださいね。 Don't be too surprised watching this, This how she actions. This is when the event starts to get crazy. Wait until you guys see this scene. Let's check this out tomorrow. ดูสิไหนมาแล้วอืมโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยตั้งโอ้อะไรเนี่ยอุ้ยเกินไปเป้าเนาะพี่คะคุณมีเกินไปไหมอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อเอ๊ะWhat the fuck โอ้โหเอาเรื่องจัด โอ้เกิดอันนี้เกินไปแล้วคุณพี่ โอ้โหว่ายน้ำมาเลยโอ้โหเท่โอ้โหแสดงทำงานหนักมากอะโอ้โห
โอ้แล้วกลายเป็นผมสีดำ Thank you. Come on, แซมแม่ง right? รู้จักขอบคุณด้วยแซมบอก thank you Crazy game. Well, now you can see some of what tomorrow can really do in the full game. Hideo, give us a little bit of context. You don't even want to spoil much, but what are we seeing there about tomorrow's abilities? まあサムよりズロはちょっと問題あるんですけど、ね、Well, it's a little problem. She's stronger than Sam. まあタールが出るんですけど、 ปัญหาหนึ่ง She คือ has เขา some เธอ tars แข็งแกร่งกว่า coming แซม out from her 時間 body, を進める。 and that precedes the time, right, when something touches. まあそれぐらいしか言えない。 So I think that's the only secret I could tell you right now. มันเมื่อสัม In ผัส that กับ scene also, ไอ้ we สี talked ดำ about น้ำสี your ดำที่เธอ collaboration อ with อกมาแล้วมันจะ Woodkid. I ล believe งไป that's ข้างล่างเหมือน some จะ of your หายไป music ละ that ลาย we're ไป seeing อะไร there, ประมาณ right? นั้น そ น่ะ の曲もヨアの曲 ก็คือความลับ Yes, เดียวที่ผม it's บอกคุณได้ใน Yoan's ตอนเนี้ย song, yeah. So tell us a bit about what can you tell us about that? Yeah, it's a song called Tomorrow. Yeah. And it's, Where'd you get the name? Worked hard on that title. I remember seeing that scene and being like blown away by the strangeness of it, and I thought that we had to make a song that was completely deconstructed because there was some kind of craziness in it that had to be reflected in the music. So it's this kind of industrial breadcore that is fully randomized by in the process of composing it. It was just we had the engine. เนเน่เห็นเกมเพลย์เมื่อกี้เนเน่คิดว่าไงมั่งอ่ะ Compose everything. นี่ with แม่งแบบ like โคต tools ร that เท่ help เลยอ่ะ randomize the music. So โห it แล้ว is แบบ so random. It- โอ้ hopefully in a โห good เล way. ยอ่ะ But it's like it's just แสดงทำงาน breaks หนัก over มากเลย breaks นั้น and อ่ะ goes crazy, ไปเรียน crazy. ว่ายน้ำ And เรียน then อะไร in มา every video โอ้โหแล้ว always ใช้ pushing ส like ลิง more การ crazy, ถ่าย more ทำนี่ crazy. แบบ So it's like สุดอ่ะ yeah, we had a lot of fun editing that. It's that very, scene. yeah, very arresting, amazing scene. Shirley, that's another side of tomorrow. Is Rainey jealous of her abilities? Yeah, I mean, how cool is that scene? I remember when I first even watched them rehearsing it with like this strange, I don't even know what you call like this equipment that can do all these kinds of moves. I was so jealous. It was so cool. Troy, we เขาบอก don't ว่า have a มันมี Higgs เครื่อง scene ส today, งสัยแต่เขา unfortunately. เรียกว่าอะไรมันไอ้พวก I sent you one and you มัน wouldn't ช่วย play สำหรับ it. เป็นใน Too การ many เคลื่อนไหวแหละ spoilers, Hideo said. สลิง Too ปะ many spoilers. But you know, Spoil Higgs, you obviously, what mugly. can you tell us about Higgs in this game? What will Hideo let you I tell? mean, dude, we went talking about going nuts and crazy. I thought we went crazy the first time. Nope. Nope. I will say this. Get used. We're just going to say no spoilers because we want you to play the game. We're not going to show you everything right now. But what I can tell you are there are scenes that I'm really proud of. I mean, I'm proud of the game, but like when you step on it, it's easy to go, okay, I know what this is like. I know how to do this. And every scene was something that was like, I don't know if I can do this, man. And there's some great story that we get to really unpack, some parts of Higgs that we get to unpack in this, and I'm grateful that we did. I'm grateful that we didn't leave everything on the dance floor the first game, that there is more to explore with Higgs in this. And not just my character, but everybody. Leia Sadu, oh my God, in this game. We haven't even talked about her yet. You guys don't even know what you're in for. So I'm grateful that obviously there's no shortage of ideas when it comes to Hideo and the vision of this, but also like that we as performers get the opportunity to try to execute that. And obviously we want to live up to the vision, we want to live up to our own expectation, but now, just like you said, it's been 5 years, second game, the bar is higher. More than anything, what everybody that stepped foot on that stage or into the office wants to do is give you guys the experience that you're not even expecting to get. And we blow past those พี่ทรอย expectations. เขาพูดข That's นาด what นี้ we เลยเหรอ wanna do. ทรอยเขาบอกว่าเกมเนี้ยแม่งจะทำให้พวกแกแม่งได้รับประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลย ไม่ Today คาด I คิด don't ว่า have จะได้รับหรอก hit scenes, sorry. DS1 やった人 โค は ตรอวยอ่ะ How บอกว่า many ภูมิใจใน plays เกมนี้มากด้วย 戦ってますよ DS1? Remember Pitch you Roy เขาบอก battled so much with 今回は Higgs. その3倍ぐらい This time, 出てきますんで I'm gonna make you battle 3 times more. ヒックス嫌いになるぐらい And you're gonna まだ来んのか you're gonna go like Higgs again, you know.
まあ最後にちょっと泣けるかもし But れない at the end, you might cry a bit. Hope he's going to make it. All right. Well, we've seen a couple scenes. I know everyone's very eager to get to the next part of the show because I understand we're going to show a live demo of DS2, right? はいまあもうすぐ発売なんでこればっかり言って Well, ますけ it's going to be どま released ずオー soon, プニングを but I 見 wanted てい to ただき show ます you the real opening part of the game. で DS1 のオープニングちょっと重ねて意図的にしてます I've kind of overlapped with the DS1 opening as well, deliberately. もう一個は And one more game scene ニ is, ールが出てくると well, it's the Neil scene. Yes. Fantastic. Yeah, we're going to see multiple sequences from the game, and we're very mindful of not spoiling anything for people that are going to see it. But yeah, I know we're going to start out with live playthrough of the game. As Hideo said, you're going to see the literal opening kind of 5 minutes of the game. And it's going to be played live by a member of the KJP team, Yoshike, who's เขาจะเล่นแบบว่า backstage ถ่าย right ทอดสด now, or จาก he's ทีม actually ข้าง come ใน up here ให้ right ดู now. เลย You can ก็ meet คือ him. แบบว่า He's ไม่ได้ going เป็น to play it คลิป on เกม PlayStation เพลย์ 5 ที่ Pro ไป for you today. นี่มา There's ไม่ Yoshike. ได้ไม่ใช่คลิปที่อัดมาแล้วเขาจะใช้ PS5 Pro อ่ะในการถ่ายทอดในการแบบว่าเล่นแล้วก็สตรีมมาก็คือเล่นให้สดๆให้ดูเลยก็คือแบบว่าไม่หลอก 昨日も เนี่ย 練 เนี่ย 習したん อัน で นี้คือแบบ Yesterday โห he was あまり practicing, にも緊張してお腹を壊しま and した he How come was so so nervous soon? yesterday. He had a bad stomach yesterday. He's okay today. さっきリハでちょっと失敗したんで But we did a ゲ rehearsal, ームオーバーだったらごめんなさい皆さん and ね he kind of made a mistake at the rehearsal. So if he goes game over, I'm sorry. I'll apologize in advance. And backstage, he's literally for the past 2 hours been playing again and again and again and again because he's so nervous about it. But the opening, obviously, you'll see the battle scenes get a little more intense. But yeah, we're going to show you the first sort of 5 minutes of the game. You'll hear some music from Wood.
learn the camera controls or the basic controls, the basic ones. これもゲーム So this เขา is จะสอน already in the มัน game. แบบว่า tutorial วิธีควบคุมเกมเล่นเกมก่อนเนาะ And okay, we're gonna change the camera a โอ้ little bit. ภาพโคตรสวยนี่ Open world. ですねちょっとズームとかする And we could maybe zoom it a ส minute. วย Yep. มาก まあここ最初チュートリアル So this is the real first part, the tutorial. で、ちょっと習慣にしてもらう All right, let's change the camera here. ここが And あ that's そこがサムの the 隠れ家 goal. です It's Sam's hideout. であっこまで帰りましょ So うと the いう first mission まあ is to 簡単な go ミッション back to your hideout. That's で simple まあ mission, オープン yeah? ワールドなんでどこで So も it's 行 an けます open し world game, so you could go それを学 anywhere. 習してもらうと And I まあ want バランス people をとった to, り learn the 崖から controls. You 落ちたり could go する anywhere. で So ここ let's move on. So 音 listen, 楽聴いてくださいね listen carefully here. 走ると今ドラム When 鳴 you ってま run, す you hear the drum rolls, 終 right? わると You stop. ドラムなくなります No drums. プレイヤーのアクション So でアレンジが変わ the ります music ヨアンの arrangement 曲ですけど changes. It's a Yoan's Woodkid song, but it will change according to players' actions. で、ルートによっても So 曲のア even レン it ジは変わります also changes according to which route you 今こ take. こ走ってますけど So he's on ま top あ of メ the ロディ hill. ーとリズムがあります You ね hear the melody, you have the rhythm coming で in. ちょっと道を外れ And then, て okay, let's みる go と sidetrack a little bit. リズムとメロディーがなくなっ The て rhythm and the melody で goes away. ストリングスと、まあ、ピアノが入っ And て you're going to slowly start to hear the これ strings 一つの曲 and the なんですね piano. So this is the なんで same song, プレイヤーによってサウンドが変わると the soundtrack will differ according to how you play it, to each player. ヨハンにお願い You're して guided by So, music. yes. So I have to say thank you, Woodkid, because this was such a difficult job. まあちょっと自動演奏みたいな感じで It's す almost like auto play, right? Auto music. でまあここはどこからでも行けるので So you could まあちょ go っと anywhere here. カイラルクリーチャー Oh, という there's a chiral creatures. まあすぐ行ってもいいですけどちょっと戻 We り could ます go into them, but let's あんま avoid り them 攻 for 撃し now. ないと害はないんですけど They won't attack you unless you attack them, so you could just でこれmove away. ไม่ต่อสู้มันจะไม่โจมตีเราเราก็แค่ It's the แบบ same. The red places are slippery areas, でまあ大体、結構急な斜面も上がり so ます you could climb quite steep hills. You don't have so much equipment at this で stage, but you could still 上が go. っていくと All right, let's go back top on the リズム mountains, と and you'll hear the rhythm and the melody melody coming back in, the chorus. Credits. で Wow. カメラも行きます And also, let's drone move on. camera ですね。 And the camera changes ピーター・ at ジャクソンカメラという sometimes. I call it like the Peter Jackson camera. でこれが嫌な人は And โ if you don't บ้า like บอ this, เล you ย could อ่ะ hit the บ้า button มา and the ก camera will switch back. 補正をしてるので落ちないように But な and って I ます also, when it's during this camera, you won't fall. So I kind of, programmed that you won't fall. は But いまあでもバランス取らないと落ちます but you need to balance. It's not as easy as you see. でどっからでも行けます。 And you ここで could go まあ anywhere, デス right? ストのこの体重移動みたいな And も you のを have to kind of 学習してい learn ただ the く balancing so you won't fall. You don't want to fall. で、今回はですね、リアルタイムで地形が And 変わる also ことが this あります time, the map changes 地 real 震 time とか火災 แมปนี่เปลี่ยนเป็น because you แบบ have เวลา natural disasters like real time เลยเหรอ earthquakes, なくなったり floods, するんですけど、 forest สั่นไหวของ fires. 地震の So I'm going to show you a little bit of the 地震来ますよ earthquake. 地震 Yeah, there's a Oh. small one coming. มี これちょっとち มี っ แผ่น ちゃ ดิ い นไหว 地震 ด้วย で This is a small โอ้ one ย バラン to ス取らないと predict a bigger one, but you need to keep balance not to で fall もうちょっ off. と行くと All right, let's โอ้ go a คุ little ณพี่ further. มาอย่าง 大 นี้ き ด้ な วย 地震来ます。 But then a big one's going to come. これは踏ん張らないとこけます。 You have to really stand still and balance, otherwise you fall. โอ้ยคือถ้าแผ่นดิน ここ ไหวคือ が ต้องอยู่อย่าง 雪 นี้ 山 เฉ だ ย と雪崩になる。 Now you could imagine if this was a snowy mountains, you get like avalanches. なんで地形が変わるのでちょっ So, と大変な。 As you can see, the map changed. Now you can't で go there anymore. ルーちゃんが地震で泣いてる And ので Lou is starting to cry ちょっと怪し because みましょうかね。 was scared. So let's コン soothe トローラー Lou. を上げて、 Okay, เขากลัว let's see the movement of the controller here, as you can see, โอ้ย and you could soothe Lou. 顔を見てもいいですよ。 Or you จ could อยอย่างเงี้ยเหรอ close up. You could see the close up of Lou's face, and はい、ルーちゃん泣いてますけど、 we'll ね。 stop crying. But okay, we're soothing. ルーちゃん機嫌治った。 Okay, Lou is now Happy. happy. Yeah, แฮ yeah. ปปี้แล้ว Smiling. รู้ よかったですね。 All right, let's put it back. まあルーちゃんのことを心配しながらも。 So you have to take care of で Lou ここから too. 結構まだ長いので、 Alright. ちょっとここで一回止 We're めて。 gonna cut here because it's gonna have a long distance, but that's นะ that's the ระวัง beginning. นี่รู้ What'd you guys think of that? Incredible. โอ้โคตรดีดีมาก
Amazing to see the world and the เกม music แม่งแบบ and all that สุด come อะ together in such a beautiful way. Hideo. Well, คนอีกเจนไป we อีก also อะ now โอ้ want โห to show เกม some other gameplay moments from the game. We're going to skip a little bit ahead, right? And show another gameplay そうです moment. So 配達のゲームなんで Yeah, it's a delivery 配 game. 達を出したいんですけど But I want to game show the ส่งของเหมือนเดิม delivery ครับ process. But I think you'll be bored watching delivery. Of course, playing is fun, but watching is ちょっと different. 戦闘シーン So I brought in Oh. like an action scene. 前回クリフっていうのが出 ดู てき นี่ て มันน่าเบื่อ You ครับแต่ว่า remember ตัวเล่นนี่มันต่าง Cliff, กัน played นะ by Mats in Death ちょっとクリ Stranding フに 1. 重ね เหนื่อย た อะ So I เล่นแล้วมัน have ก็ a little กด bit มือ character จริง that ๆ resembles ตลอด that. 空間に引き込 So まれて Sam goes into this ยังเราว่า unknown เนื้อเรื่อง これ world, のゲームプレイ and it's a gameplay で on that 結構戦 area. 闘なので So it's a battle 吉池 scene. 君が失敗するかもしれ So ない I hope Mr. Yoshike 皆 won't さん fumble で this 応援 one. してください Hope you could cheer for him back there. He's been practicing this. all right. Well, it sounds like he's ready backstage. So let's take a look at this battle sequence from Death Stranding 2. Real live gameplay. これSo まあ前は戦争の remember the live last time was gameplay เลยอะ different wars, but this Hindi time ko it's suotเลยอะ different natural disasters. So this is まあ representing 花火上 the がってますけど fire. So you have like fireworks and things like that. But you see, it looks beautiful, but it's で噴 dangerous. 石みたいなのが降ってきてどん มัน ど ดู ん ส And วย there'll นะ be แต่มัน like อันตรายนะ lavas flying around. っていうその And you'll 災 see 害に遭 like った人たちのまあ this ゴースト ghosts, we call it remains. And you see some ghosts walking by as well. เป็นผีหรือว่าเรียกที่เรียกพวกเราเรียกว่ารีเมน どんどん火災が広がる So yes, the fire starts to spread. ドールマンですね今の And Dolman, as a sidekick, will speak to you too. 話 So อ่า there's ตัว this แมนก็จะบอก fireworks still ว่าอันต going ราย on. どんどん噴石が And all these lavas これイルカと falling at you. クジラなんですけど Well, actually, the lavas is as part of the whales. But anyways. でこれニールさんの And 護 you 衛 see the warriors, we call it, 来ました who is guarding はい Neil, で comes out. 右に通路がありまして So you could go to the いいん right ですけど and あっち sneak, 行くと戦闘じゃなくて but you won't เป็นการของ 戦いなんですけど So this 皆さん time, 戦闘が見たいと思うんで I know everyone こっ wants ち to 行きます see battle, right? So we're gonna go through นะ the ว่า middle this ผมก็รู้ time. นะว่าทุกคนอยากดูฉากต่อสู้ใช่ไหม And since this is Australia, I'm gonna use a blood boomerang, right? サムの血が入ったやつですね So Sam's blood is in ちょっ there. と見にくいんです So 大丈夫 okay, it's a little hard to see, but I think he's aiming. これは失敗しないと思いますけどね I think he won't make a mistake here. あ行きましたね Yeah, good hit. まあブーメラン戻ってくるんで And boomerang comes back. 戦いたくない人は別の道行ってくださいね But if you're not good at battling, you could actually sneak away as well. You could always have that option. お All right, the boomerang came back. はいいなくなりましたんで All right, ただ we まあ got. どんどん火災が広がってい All く right, の the で fire is starting to spread. 噴石が来ました Yes, all these things flying around. でタールキャノンというの So があ we りま use して something こ called れ the ちょっ tar と重たいん cannon. ですけど It's a little こ heavy れで火を equipment, 消せます but you could distinguish the อ๋อ fire. ดับ 山 ไฟ 火事もこれで消せ You ま could す even put out forest fires 持って with くの this. 重たいですよこれ But it's very heavy, so you have to, think about when you're carrying this. これで火を消すこと แต่ が มั で น き หนัก る มากนะ ต้องคิด あ見つかりました ดีๆว่าก่อน They ที่จะ find you now, หยิบมาถือ the อะ warriors หนัก found มาก you. タールキャノンでも But this 倒せ tar ます cannon is actually usable as a weapon, so you could shoot the warriors too. 倒しました มัน ね เอาไว้ Yep, สามารถ we got him. เป็นอาวุธ ちょっ ได้ と เหมื 火 อ を นกั 消 น してもらって All right, we're ま gonna あ別 take ルー out ト the 行ったらいい fire. んですけど消さなくても Well, of course you could take any route, but let's go through the middle. はいまあ結構重いんで And it's very heavy equipment, so he's a little slow. เพราะว่าแบบพวกอาวุธที่ใส่อยู่เนี่ยของที่ใส่อยู่มันหนักมาก มันก็เลยจะช้าแบบนี้ครับเพราะว่างั้น Yep, watch out. ระวังนะ はいでここから結構長いの Okay, from here it takes a little while, so I'm gonna skip. この後もウォリアーズがいっぱい出てき So ます there'll be more warriors coming up. Yes. ま เดี๋ยวจะสกิปแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้จะมี And I แบบ think Yoshike did a good job, มาริ yeah? โอ Yes. ออกมาเยอะกว่านี้ All right, we're gonna skip to the next scene for the battle. ニールが待ってま อาจ す จะไปดู Where สิ่ง Neil ต่อไป is สำหรับ waiting. การต่อ And the สู้ warriors, 4 warriors, are waiting. ここはこれ結構難しいんで This is a difficult part. 祈ってください So could you pray คน for ที่เล่น Yoshike-san, ยากอยู่นะ please? And one thing we should say, Hideo, is this is from ก็ pretty หวังว่าให้ early คน in ที่ the เล่น game นี่ผ่าน still, ด้วยนะ right? ขอให้เล่นผ่านด้วยนะครับโอ้ย Yes, it's まあ from. クリフも何回か遭遇し Well, ました you けど met Cliff a couple ニールの空間 times, にも but 何回も Neil 行き the ます same. You go
numerous times to this 災害の world, シーンなんで、今回 and は it's the natural disaster. This time it's fire, as I said. It could be like the earthquake or the flood, kind of. So you go to that world. Incredible. All right, well, let's take a look now at คือ this ไฟ the ปัดหรือ continuation of this earthquake sequence ก็คือแบบว่าแผ่นดิ battling นไหว Neil. หรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถทำให้เข้าไปในมิติที่เนลอยู่ サ ใน ム นั้น は ได้ まあちょっ So とメガネとか Sam いろいろ has a lot of 帽子とか被れるん equipment. です So we're け going ど to show you a little ちょっと帽 equipment 子 as かぶ well. ってください Like, okay, let's wear a で cap. まあいっぱい帽子は ดูหม So วก we ได้ have so many caps, but this time 帽子を後ろ向けに you かぶれます could 今回 reverse the cap Norman when you よく wear こういう it. かぶり方する Norman does this. So you could kind of wear it reverse. あと Great バッ improvement. クパックに Also the まあ backpack. プレート You です see the 防弾の back プレ plate, ートと which アムローダー protects you, マガジン or 箱 the に入れますと rotor グレネード storage ポーチが3つと and 平 grenade らな pouch, 36装置って and 丸いやつあ also りますよね chiral あれ荷物が軽くなるやつなんです anti-gravity けど device. あれ僕いつも3つぐらい I always put that 3 so Ma, that, you know, so you helps solve it. my, you know, a lot of, I could put a lot of weight on my backpack. But Ma, okay, 当然 this 色 is とかも変え the, れますよ of course you could change the colors too. But so this is the equipment this time. We have a lot of 行きましょう。 things on our ネイルを待ってます。 back. Let's battle Neil.อะไรเนี่ยนั่งเป็นบอยแบนด์เลยอู้ภาพสวยอ้าวเกม next gen จริงๆ ตาใสกิ้งเลยอะอะไรเนี่ยสเน็กเหรอโอ้โอ้โหโคตรเท่อะโอ้โหโคตรเท่ はいでニールとウォ Okay. リアーズの戦いですが We're gonna confront the warriors and Neil. ちょっとステルスで行ってみましょうか So let's do a little stealthy first. まあニ ไป ールを ลอง 倒せ ส ばい เต いん ล ですけ ดู ど ก่อน Well, we're just trying to defeat Neil, but 今ピン打ちました we want to get the warriors で too. ウォリアーズが So 見えてますけど we'll find one warrior ピングして เดี๋ยวเราเจอ and วอ we're ริเออร์ตัวห sneaking นึง behind, まあロープで and Come on, we got him come with the rope. はい เชือก 倒しました ได้ はい Yep, we got one warrior. ウォリアーズ1人 เดี๋ยว 倒 เรา し ได้ ま หนึ่ง す แล้ว Alright. そうニールが Oh wait, we see Neil right 気 there, づかれてないんで撃って Yeah, and don't Neil's need- like looking away. So let's use an assault ตอนนี้ rifle. นิวไม่ได้มองเรา ลองใช้ปืนดู あでも見つかりました Oh, wait. ワープしますね He はい warped out. 大丈夫かなはい All right, we gotta On. find him again. เดินออกไป あウォリアーズ首がなくなると突進してく Yeah, る you need to kind of do a headshot to the warriors to แล้วก็ต้องยิง defeat เฮด them. ช็อตให้ใส่ของวอริเออร์ด้วยเพื่อตกฆ่าพวกมัน 大丈夫かな Well, he's doing ไม่ good. เป็นไรใช่ไหมเนี่ย あちょっと逃げられまし Wait, I think he た warped タワーの上に up at the tower. で อัพขึ้นไปบน ウ ทาว ォ เว リ อ ア ร์ ーズも Yeah, and with warriors as ま well. あどっから行ってもいいんですけど Well, Take a warrior okay,ด้วย where should we go? You could go anywhere, so まあ花火に見とれてるとやられます yeah, don't be too obsessed with the fireworks. You gotta find a route. อย่าไปอย่าโกรธแล้วกันถ้าตั้งใจเพราะไฟ Okay, I ว่า think ไฟ they're ไฟ there. あグレネー พวก ド So we'll use a grenade. ไฟดอกไม้ไฟ ところですかはい ที่เลยหัวร้อนไว้พอนี้แล้วกัน Oh, that's a nice shot. はいちょっとせこい戦い方ですよねこれ Yeah, this is not really cool, right? But it's okay. あちょっとやばいかもしれません Wait a minute. มันไม่ได้ They kinda found นี่มัน him. ไม่ค่อยดูเท่เท่าไหร่ Oh my ใช่ไหม God. แต่รู้อยู่แหละแต่ Uh-oh. ちょっとデコじってますね All right, やばいやばい let's change weapons. โอเค เปลี่ยน やばい อาวุธเถอะ おー Oh, that was close. เกือบแล้วนะเมื่อกี้ ニールを We need to get Neil though. やばいやばい Well, ตาย be แล้วตาย careful. แล้ว ウ
やばいです。あ、 Oh, クリプト美容室。もうやばいですね。 Cryptobite. Yeah, we need to take Cryptobite. Sorry for the life. พวกเราต้องกินคริปโตไบต์ขอโทษสำหรับชีวิตนี้นะแต่ว่าเขาเล่นคำอะคริปโตไบต์กับคล้องจองกับไลฟ์อะ あ、やばい。 Well, you're in trouble. よしよしよし。 All right, good. I think we got เป็น him. ทางกินบ้างได้แล้วนะแล้วช็อตเมื่อกี้มันยิงตูดละหนึ่ง Mario Assault Rifle 逃げられましたんで、 Well, I think we got him. 屋上に逃げましたっけ。 And maybe he went somewhere. Oh, he はい went to the はい rooftop. 降りましょうはい。ちょっと苦戦してますね、彼はね。 Well, Yoshiki is struggling. AI なんでどこ行くかわからないので。 Because it's, AI, I don't know where they're gonna go. Might it be worth getting up close and personal with them? まあタワーの上なんでちょっと Probably อุ้ยวิ่งโคตรไว up the tower, so we're gonna go find him. That building they've garrisoned. お、ショットガンありま Whoa, すから。 okay, we found a ま shotgun. あ接近戦ですね。 All right, we're gonna go close combat. ちょっと荷物強いすぎですけど。 Yeah, and maybe too much package on our back. มีอาวุธเท่าไหร่ก็ต้องสะพายเท่านั้นเลยเหรอเนี่ย 声を出せるんで。 And Sam could also 声を kind of おびき寄せたりもできます make けど。 noises สวัสดีค่ะ verbally, so สวัสดี to คุณรู้ distract, the ใคร warriors or อะไร whoever. เนี่ย 呼んでますけど。 มาค And ม you could kind of อัน call นี้ them. คือแบบ I think they're not hearing Sam yet, but let's try to call them so they'll come. จะเกือบตายแล้วคนเล่น Right at เนี่ย あ、いやいや。 โอ้ はい、ショットガンはい。 Oh, that's a nice shot. นี่คุณรู้นะคะมาหม่ำอะไรหรือยังคะเช้านี้ あ、ちょっと上から行きますね。 Yeah, they're probably from above. Let's go above. คุณรู้เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เราไม่ได้นี่เลย We'll also might หม่ำ use a แล้วรอ smoke เรียนเที่ย grenade. งอ๋อรอเรียนเหรอคะเนี่ยอันนี้ก็คือเนี่ยนั่งดูเกมงานเกมนั่งดูวันนี้เขาดูวิดีโอเขามาอวดเกมเนี่ยอวด Oh, standing so ของ close. เกือบแล้ว Oh no. Oh. โอ้ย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 ตายไหมเนี่ยเรียนเที่ยงเลยเหรอ Well, that was good. We got เท him. มอยู่ Yes. Yoshige. อม Oh, Oh, Neil's then right mine, yeah. there. So we need to get Neil. スモーク焚くとこっちも見えないんで。 Well, you know, Don't be the hurt, thing Neil. about smoke grenade is they can't see you, but we can't see them too. で、逃げました。 All right, I think we got him. で、今度はどうするんですか All right, what are we gonna do? What are you doing? あ、これグレネード ไอ้ดีเนี่ยทำอะไรเนี่ย It's called a grenade ハン pistol. ドガンを So 入れる it's, ホルスターがあるんで Like a ปืนระเบิด handgun. เหรอ So you don't have to package it. You could put it in your holster, so it's really good. ไม่จำเป็นต้องเป็น A แพ็ค small ขึ้น gun. หลังมา Yeah, เป็นปืนระเบิด nice. โอ้โหโคตร Yeah. ดี これちょっとせこいですね、これ。 Yeah, it's a ส little วัสดีค่ะ cheating พี่ in วัน a วัน way. กิน I อะไรยัง mean, กิน it's แล้ว not ค่ะ cool. It's not like how you really want to คนนก battle, ไป but แล้วก็ anyways. Oh no. Oh. กินบราวนี่ไปแล้วก็กลัวซอง กินไปเยอะอยู่ที่บ้านเนอะตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเนอะก็เลยแบบว่าของกินค่อนข้างที่จะฟูแล้วก็จริงก็ยังมีของกินเหลืออีกอยู่นะคะ จะกินเลยก็ได้นะเนี่ยกินตรงตอนนี้เลยก็ได้ いいですわはい Yep, I think we got him. Okay, ตอน we'll แรก take ยังไม่ the ค่อยพูดตอน shotgun. ที่เปิดสตรีมอะคือนั่งกินขนมนั่งกินของกิน あ、いたいた。はい。 There he is. We're getting him. แอนเป็นไงมั่งมานั่งดูที่นี่กันครับไหมคะ また。 Oh, he kind of warped out. で、 All right, where do we head あ now? の方これに。エンママン踊らせてライドやん方向わかります。 And you could actually check the Ultra deck to see where he is or he warped to. So we're gonna go in that direction. ちょっと気をつけていきましょうね。 All right, I think we know where he is. はい。ちょっとピンを。 Probably in the graveyard area. まあもうニールしかいないと思うんで。 And it's only now Neo. It's a face-off with あ the. まだ見つかってない。 Oh, there he is. かわいそうに。 Yeah, we could pour Neo. นี่มันผู้น่าสงสาร เจอแล้ว Oh, he warped away.
動いてる。あ、いたいた。あ อ้าวเจอละ あ、倒しました。 Yes, we got him. ちょっとね、危なかったですね。 Oh, that was a close call. Did he say nirvana? Is he implying this is some sort of realm for the enlightened? Ooh. はい、ちょっとここまで。 Okay, up to เดี๋ยว here. เดี๋ยวตอนนี้ Oh, boy. หยุดแค่นี้ก่อน What'd you guys think of that? I know it's never easy for a creator after spending so many years building a game to finally just show the raw gameplay like that in an unfiltered way in front of the audience on live stream. ขอบคุณนะคะ so ข thank ออ you นุ for ญาต doing that เอา video. ของกินมาเพิ่มก่อน Great sense of the gameplay. Very nice of you. まあちょっと注意事項。 Well, one note. 配達のゲームなんで。 It's a delivery game, okay? Don't forget that. 今回はま But this time, あ戦いたくない人は迂回したり people とか。 could avoid battles if you want. ステ Or ルスで行ったりとか。 you could do stealth play if you まあ武 want. 器とかも Or I 装 put 備 in も豊富に a lot 今 of 回提供できるので weapons and things like that in the game as well. 戦いたい人は So 戦って if you want to くださいという battle, ことですけ you ど could. ゲームは世界を But つなぐ。 the game is about to connect So you the get world, this. right? So don't forget that meaning. Well, I do think you have a great balance in it because there's more action, but the deliveries are so beautiful and so incredible, and some of the missions, when you guys get into it, I think you're going to have a great time playing it. So let me ask you guys, having now seen the game demo, probably for the first time too, Shioli, what do you think of what Mr. Kojima has in his head here? Yeah, it's my first time seeing like the actual game footage. It's so awesome. I don't know, I'm not really good at games myself, but I'll definitely have a friend come over and help me play it. Yoshike, it's available. You can pop over. Now, Troy, you've done a lot of games. You've worked on a lot of games, development of games. You obviously know what Halo did with DS1. What's your reaction to seeing that DS2? This is my favorite part because as much fun as it is making the game, being on the set, and I have to hand it to him. Hideo does a really good job of there's a lot of materials on set when we're there. There's big poster boards and there's a lot of careful diligence that goes into each shot. And so there's a lot of information that we have. With that said, it don't look like that. We're a bunch of goofballs in performance capture suits with cameras hanging off our head in a big gray room. We're idiots being insane. And it's, yes, it's when I co-starred. Nolan North here, everybody. But the best part is every time, and it never gets old, and especially in this game, it's like, oh, that's what it looks like. And it's always better than the movie in my head. So I love that we got to see this for the first time with you guys, and I know it's just a taste of what's to come. I'm just more like, can I get it in my hands right now? Because that's how I feel. Not long. Woodkid, we've seen some of the quieter moments that you've been a part of in the game. This is obviously a much more action-packed moment. When you were working with Hideo, were you exposed to some of these moments to help inspire the music? Yeah, all the time. It's the first time I see that sequence finished, and it's so dope. So, yeah, I've been fed these kind of things, but Hideo loves to talk in percentage, so he will show you something, it will be 20% done, or 30% done. And I've seen some of these things 20, 30, 40% done, but now it's really amazing to see the stealth thing and everything. I really want to play it, and we might think that he's showing us everything tonight, and you've seen nothing. I know. I would agree. Yes. There is so much to this game. Like I said, that's an early sequence from the game, and
I've only played, I think it's like maybe half the game, and it's like I can't wait to see the rest of it. And we all won't have to wait long. Obviously, Death Stranding 2 on the beach งาน is เกมมัน coming ต้อง out แบบนี้แหละ on จริง June ๆมันไม่ควร 26th, จะ so เป็นเหมื later อนที่ this แบบว่า month, แบบงานโค which is ปิดอะไรกัน very, ที่แบ very บว่าตอนนั้น special. เราติด ตอนนั้นไม่มี Well, งาน Hideo, เกมน่า we've เบื่ seen อ our live มาก demo. I wanted to ask you, is there anything else that you wanted to share with players today? デスストというと、音楽が For Death ช่วง Stranding, นี้โควิด I want to talk about music. เนาะดูแล a ตัว little เอง bit. ด้วยนะคะทุก 発 คน 表、いろい So ろ来てるんで。 since Yoan's here, Woodkid's here, so I want to kind of make a little announcement about some music things. Absolutely, yes. Woodkid, we've talked a lot about the music and your collaboration with Hideo. I understand you have some news to share with people about many of your songs that are coming together for a soundtrack ฟัง album. เพลงเต็มแล้วอ่ะ Yes, ที่ I พี่ mean, ทรอย we เบ know เกอร์เขาร้อง the game's coming out like in June 26th. Is that right? นี่สิ But you're going to be able to like experience the world of Death Stranding a little before because we made a record, and it's here. It's this guy, and I'm so excited. So excited about it. It is a collection of songs that is an Collection ของเพลง arbitrary เกมนี้อะนะ contraction of the procedural developments in the game. It's initially hours and hours and hours of music, but we had to make it fit in 2 vinyls. So, yeah. So digital album, and it's coming out when? Oh, I think it might be just on pre-order now already. โอ้ย Right พี่ออ now, เดอร์ตอนนี้ได้ actually. แล้ว Are they pushing the button? Let's push the button. It's out for pre-order now, and it's out in a week on Yes. June 13th. So what's cool is the album is coming out June 13th ahead of the game. So if you want to get a little preview sonically of what you're going to get to experience in the game, next Friday, the Woodkid album will be out, and that has, I mean, more than a dozen tracks, right? Yeah, exactly. And it's just some variations, and there's even a featuring by someone called Hideo Kojima in it, in one of the songs. Tell us more, Hideo, can นั่น you? จะได้การที่เราจะได้แบบว่าพออะไรแต่คนที่ชื่อวิดีโอโคจิ It's มาเนี่ย nothing really. Okay. It's not. It's amazing. It's my favorite track. แต่เขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไร Well, เลยนะ we'll be จริง listening ๆวิดีโอ next บอก weekend. Speaking of the soundtrack, I think there's one more thing that you wanted to share with all of us about it, right? すごい全曲いい神曲なんですけど、Yes, all the songs are great, 今サブスク like で super. To the Wild は出てるじゃないですか。 But you have like To the Wilder on your streaming service. And you kind of see the album like grayed out, right? You could see the title. And I think some of you realized, そ but のちょっと I wanted to show you a little ことをちょっとここで紹介 kind of behind the scenes of that. Great. Yeah, Behind the behind the scenes scene. of To the Wilder. Check this out. So, Elle, Yes. I recorded the whole version myself because there's a Yeah. version where I sing it all. Yes. We're gonna redo it all, All of it. just you, Yes. chorus verses. Yes. See where you feel the most at ease. Yes. So far away, I'll reach you Beautiful. to the wilder, to the wilder, to the wilder. โคตรบ้า But if you doubt and question what the future holds, remember there's no place you can't call home. Who we It's pretty good. Pretty good. It's getting there. โอ้โหเพลงโคตรดี โอ้ my god ทุกคน
Well, that seems like a bit of a reveal. We know To the Wilder with Woodkid, but it looks like L is also doing a version of this? まあ、エルさん、Yes. ティーンスピリット I saw L's Teen Spirit, サントラも持ってるんです and I actually have the soundtrack. でエルさんに And 歌ってほしかったんで、 I wanted L to まあ、津 sing. 田ワイルダーができた時に、 So when To the Wilder was ヨアン made, にどうって I 言った told ら Yoan, said, なんと why don't ヨアンとエル we タ have は L エルさんの sing? 友達で、 But then Yoan said, no, 以前ステージで歌って she's my friend, and we sang together once, and it was such a coincidence. And I didn't know. I felt the connection there ま too. あ、歌っていただいて So that's why I had L sing the song with Yoan Woodkid. Yeah, Yoan, I know you have a long relationship with L, right? Yeah, I shot, as a director, I shot Elle when she was 14, so I've known her for a long time. And 10 years ago, we sang on stage at the Montreux คือ Jazz บอกว่า Festival. ถ่าย she แอล has ตั้งแต่ such ตั้ง an แต่ amazing ทำงาน voice. ร่วมกันตั้งแต่อายุ And 14 on top of just giving so much with the interpretation of the song, she really changed the meaning of the lyrics by her interpretation. So I really, really love that version. And what you've seen here is just a snippet of just all the things we've put together in that record, and the Suginami Junior chorus also that we recorded in Japan with Hideo. That was on my previous record that I brought back on the soundtrack and the orchestra in Paris. So it's been just being all around the world, and just like the big moment of it was like singing this song with Elle. So I'm so grateful. I wish she was here tonight so I could tell her how much I love her, and I'm grateful that she's on that record with us. Can't wait to hear it. Is it the same lyrics? Is it different? What can you tell us about the song? Well, you have to pre-order it, and you will know exactly what this version is like. There's a few versions of To the Wilder on that record, actually. Wow. Okay, well, we'll experience it hopefully next weekend. Very, very cool. Hideo, this track, is it something that, is it just for the album, or will this be in the game too? まあ、アルバム買っていただいて、 Well, I want everyone to pre-order. まあ、トゥダワイルドはすごいいい曲で、 To the Wilder is such a great まあ、song. 劇中いっぱいかかるんですけど、 And of course, it's played a lot in the ところ game. でかかるんです But けど、 at one moment, there's この this 時はもうやばい this と time, it's like 体液だらだら really だら emotional. You'll have all your ま liquids ずは coming out from your body. アルバム買ってください。 But first, you need to test it, Sure. so pre-order. There's also a vinyl version, made a beautiful limited vinyl with all the beautiful design from the game, and it's also on pre-order now, I think. Wow. Like everything's like available to pre-order now. And vinyl's coming a little bit later, right? That's Yeah. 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 Well, it's great. The soundtrack, obviously, as we mentioned, will be out on June 13th. So this coming Friday, you'll get to experience the soundtrack and, of course, the game on June 26th. Well, we're approaching the end of today's show. We don't want to spoil too much of the game for you guys before you play it. But I know today is just the beginning, really the first stop of the World Strand Tour. It's back, right? はい。まあ、26日発売ですけど、 Yes, 26 is the release date, but then afterwards I go to 発売日は Sydney. 東京でイベントをやります。 The release date will be in Tokyo for an event, and then I go to Paris, 以降にアジアを London, and then after that go to parts of 10月 Asia. ぐらいまでの間に And I'm gonna do this all throughout this year, 回りますんで、まあ to everywhere in the 12 world. ぐらい So 12 countries, I で think, 11月から probably. ですね、デス And トランディン from グのオーケストラ November, のツアーが始まりま we'll すの have で、 this orchestra Death 来年に Stranding かけてい tour. ろんな国にまた And Death of course, Stranding that tour goes で all around the world, so I might いろん go. な方も参 And 加してく maybe れると Yoan Woodkid 他のミュージシャン participate in this. も All other musicians will participate in this classic, orchestra tour too. Yes, it's going to be a busy year for you, and I know you're in Sydney later this week. So it's so kind of you to come out and be a part of Summer Game Fest and the show on Friday and today, and sharing some of the game with the world for the first time here. Well, before we conclude tonight's premiere, I want to go around and see if anyone has any closing remarks on their thoughts on the chance to collaborate with Hideo and this game, starting with you, Woodkid. Well, go play that game because it's quite an adventure. I want to thank Hideo for having me on board. I'm so grateful. I was so free to propose things, and I'm very grateful for that. I'm glad you connected with my darkness the way I connected with yours. And thank you for allowing me so much like CPU like megabytes for the music, because it usually always comes last, and this time it came first, and so I had so much like CPU allowance for the music, so there's
so much amazing things you're going to see on that game. Thank you so much. Thank you, Hideo, very, very much. We did an incredible job, and it's, as you said, a true collaborator with Hideo on the music. Troy, you've done a lot of games. Does this one feel any different to you? Yeah, man, if it doesn't, then I should get out of this business. It always feels weird to say something so personal in such a public format, but over a decade ago, you hired me for a job, and before you left, you said, or a while later, you came to me and you said, I'm working on a great role for a great game. And you make good on that promise, my friend. And you've not only done it once, but you've done it twice. And when you say you're going to make a great game, you deliver on that promise. So thank you for giving me a job, and thank you for having me back. No, Hideo is one of the most loyal, upstanding guys out there, and I know he really values his collaboration with you, Troy. You guys have done amazing things in the first game, and just wait until you guys see Higgs in DS2. It's pretty wild. Shirley, this was your first collaboration with Hideo, going from the outreach from him to ask to be in the game, doing the English and the Japanese voices. I know I've seen on Instagram being in the studio, recording the Japanese voice. I know this has been a big collaboration for you. Any final thoughts on what it was like to work with Hideo? I don't even know where to begin. Every single process โมเดลนี้เพิ่ง as เค an ยเห็น actor was กิน the แย้ว first time to นี่แล้วค่ะ challenge everything. อันนี้จะใช้แค่แบบเวลาที่ไม่ได้เล่นเกมก็จะใช้ ADR, โมเดล but ตัวนี้ I think แต่ถ้าเป็นโมเดลไหน really เล่น understands เกมมันหนัก what ก็ we จะ go แบบ through ใช้ as เป็นอีกตัวหนึ่ง actors. Just talking about the music, we had like little ear ขอ things ชดใช้ in our กรรม ear, and he just วัน play your music. อ่ะ and ขอ just something อะไร small ชดใช้ like กรร that. ม We ทุก don't have on วัน a คุณ film อ๋อ set, ชดใช้ but กรรม it ทุกวัน really โอเค brings ค่ะ all the emotions out, and it's really rare that during แล้ว like เนี่ย the คุณโด ADR ได้แบบว่า process, ดู I งาน had เก a ม few แบบว่า times ช่วง where I 2-3 was วันที่ almost ผ่านมาไหม about คือ to คัก cry มาก because just his เราดูแทบ storytelling ทุกเราดูแทบ and แทบ the ทุก music อัน and เลยมั้ง everything when it แต่ comes ว่าแบบดู together. ไม่ I ครบ couldn't ก็จะแบบ believe ต้องไป what ดู I ย้อน was หลังอย่าง seeing. เมื่อวานของอีกบอก Everything ก็ was ทันดู beyond อยู่นะ imagination. So 本当にありがとうございます I'm so proud to be a part of this. Thank you. ใช่ Rainey ถ้า has ถาม some ว่า great แบบว่าได้ moments ดู as งาน well เกม in บ้าง the ไหม game that you'll get to งาน see เก when ม you ช่ว play ง it. แบบว่าซัมเมอร์เฟสเกมโชว์ Well, we have one last special message from แล้วก็ Elle. เมื่อวานมี Let's เอ็ก take บ a อ look เก at ม that now. เกมโชว์เหมือนกัน Hi, it's Elle again. I hope you all enjoyed the Death Stranding 2 on the beach game premiere. I can't wait for you to see tomorrow in action and for you to play the game. พวกนี้เขา Fantastic. มีงาน Thank พ you วก very เกมพวก much. special Elle, event ใช่ไหมครับ before we wrap it ก็ up, we have to give the งาน last ใหญ่เนี่ย word ก็เพิ่ง of this special จริงๆจะเป็น celebration ซัมเมอร์เฟส to ค่ะ the แต่ one ว่า and only 2 วันมา Hideo เนี้ย Kojima. ก็จะเป็นแบบว่าค่ายตามค่ายเกมแล้วอย่างค่ายเกมใหญ่ๆของ Xbox Studio อย่างตอนนี้ก็เป็นของ PlayStation เนาะเป็นเกม Death デ Stranding スストはまあつながり คิด の ว่า Death ไม่รู้ว่า Stranding PlayStation is จะเอา about เก a มอะไร game มา of ออก connection. で2を作ろうとした時まあ And 皆 when さん I ก็วันเนี้ย tried คือเขาเอาแบบ to โอแบบว่า create airtime มาให้ everyone ที่โอ experienced the pandemic, right? Together, everyone was solitude, この alone. 未来 เพ が ราะ ど ว่า う Xbox なるか分かんない เปิดเกมมาเยอะ People มา were ก worried what's going to happen to the 2を future. 作らないといけない But then I had to create DS2. มี9เด まあ ส ノ อ ー ง マ ด้วย ンとかAnd レアさんとかトロイ You know, ว่า I แล้ว talked は with メンバーが支え Norman, てくれまして you know, で Leia, 新たな Troy メンバーのエル supported さ me ん as とか well. しおりさんとか And the new まあ members, ヨア Al, もそうですけど Shiori, and 新た Yoan な as つながり well. が加わ We って became connected まあようやく完 for 成した DS2, and now we're つ finished. ながりを表現するゲームではあるんですけど So 制 the 作 game も is つなが about りを体験した connection, but ので even development was all about 変な話 connection. ですけど So つ strange ながり story, を but 追求するためにつながりをたどって when you try to create a まあ connection 皆さんその game, ゲームを I 遊ん kind で of いただい followed my てそこを connection that 感 I じてほ had. しいんですけど And I も want you to feel 僕ら that 作 too. り手も คุณมาว่าเดี๋ยวเราจุดไว้นะงานเข้าเมื่อสักครู่โอเคค่ะได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับจุด Everyone จุด had this ขอบคุณโบ real experience. เวลาตัวเองด้วยนะ And ช่วง it's นี้ in โควิด there, จะมาระ what บาด you นะ experienced during the pandemic as well. 来れ And なかったんで I wouldn't have made it with all of these people, including you. So I want to say thank you to everyone. 楽 Thank しんで you. くださいね I hope you enjoy it. Thank you for all that you do, Hideo. I know we're all very excited to play Death Stranding 2. Thanks to you, thanks to all our guests on stage, thanks to Elle, and thanks to all of you for watching online, being here in person. Death Stranding 2 on the Beach is available for pre-order now and launches exclusively on PlayStation 5 on June 26th.
And you can check out PlayStation.com for more information on the game. In the meantime, to all of you in the audience and for those tuning in on the live stream, thank you so much for giving us your time and watching this. We hope you enjoyed today's game premiere for Death Stranding 2 on the beach for PlayStation 5. Thank you all so much. Have a great night. Have a great night จบแล้วทุกคนไอเดียจบซะแล้วจบแล้วอ่ะเกมอะไรเห็นไอ้บอกก็มาลงอันนี้ด้วยคนคิดว่าเกมไหนน่าจับตาดูยังไม่ได้ดูเลยโอ้ตกใจ Sir. Grace. Grace. Grace Ashcroft. Yes? My office. Oh, coming. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this. Okay. I need your eyes on the crime scene. The Renwood จะดู Hotel. แลคดี I know that's where your mother was murdered. มันเป็นที่ที่แม่เธอดูคดี Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Grace. What is this? Hey! Stay close. They're coming.
now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? Please know that you are my hope. Everyone's gone. Stay away from that!ให้กลับไปตำรวจและคุณซิตี้ทีดิหูจะแตกก็5 เดือน PlayStation ค่ะจริงๆนั่งดูแค่ว่าไงสาวคุณเคเมื่อกี้นั่งดูงานเปิดตัวเกมแบบว่าDeath Stranding เมื่อกี้ก็นั่งดูของRE9 พอดีเมื่อกี้นั่งดูนี้ด้วยเมื่อกี้ก็คือเกือบขอโทษค่ะมันจบแล้วก็นั่งดูRE9 เพิ่มเฉยๆเพราะว่าแบบวันนั้นมึงไม่ได้ดูพวกแบบโคจิมะโมเยอะมากเยอะสุดเมื่อกี้เปิดเสียงดังเกินจะแตกเลยอ่ะอันเนี้ย Grace Ashcroft. Yes? My office. Oh, coming. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now I need a good technical analyst on this. Okay. คือน้องต้องไปทำอันเนี้ยต้องทำนู่นทำหนอม On the crime scene. ใช่แล้วคือน้องต้องไปทำคดีที่แม่ตัวเองถูกฆาตกรรมอ่ะจะร้ายไปหน่อยไหม I know. That's where your mother was murdered. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Grace. What is this? Stay close. เดี๋ยวคนเกียร์ดูงานเกมตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเอาเมื่อคืนมี Xbox รอบนี้มีอะไร PlayStation มาของที่ตอนเช้ามาอีกก็คือไม่นอนไม่ได้นอนเอาอะไรไปนอนคะคุณเคไม่นอนเลยวันเนี้ย Miss Ashcroft. งานเกมเยอะมาก Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? เห็นว่าไปไหนก็มีงานที่เดียวพี่ก็เลยแบบว่ามากัน My hope. Everyone's gone. เราจะได้กลับไปแล้วคุณซิตี้ที่แม่งมีแต่ซากอะนะ Stay away from that!
อยากไปนอนแล้วค่ะก็มานั่งดูไงเดี๋ยวเมื่อกี้คือนั่งกินขนมนั่งกินข้าวอยู่มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณเคและอิงไลก็อยากเล่นนะเนี่ย Welcome to Dying Light the Beast, ใช่ไหม a AAA open-world survival horror set in the beautiful อยาก Valley เล่น of นี่อยากเล่น Castor, ได้อิงไลอะ decades after the zombie outbreak. นี่ชอบแบบว่าแนวเกมซอมบี้มากเลยได้อิงไลนี่มีอยู่นี่เป็นคนชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แบบแล้วแบบชอบเกมปลากลัวมากแต่แบบซอมบี้ปลากลัวโอ้โหสุดยอดฉันชอบแต่ภาค2มันแฮวไปหน่อย Dying Light is a game of smart survival, so it's not always good to fight. When you see a large group of biters, it's better to use a decoy to distract them. แต่ตอนนี้คือแบบว่าแบบเล่น Dead Island 2 In อยู่ this ช่วง early นี้ติด game mission, 2 we follow a lead to an abandoned factory used by the Baron to experiment on chimeras, his terrifying zombie mutations. Since chimeras are คือ crucial เกมนี้ for สาย Kyle's พริ้วแบบ progression, โฟล์ค่ะ he decides to investigate with the help of Olivia, a character he met during his escape from the Baron's lab. ถ้ากระโดดถีบของได้อิงไลเนี่ยโคตรชอบเราอ่ะเราแบบเล่นได้อิงไลใช่ไหมชอบแต่กระโดดถีบมาเอาไว้กระโดดถีบซอมบี้อย่างเดียวอ่ะplease no ซอมบี้พูดได้ด้วยเหรอ The fast-moving virals still exhibit human traits. Don't be fooled. This makes them even more dangerous. ไม่เชื่อในการที่มันปลอมตัวเป็นมันมิลเลอร์เอทที่มีซอมบี้ แต่มิลเลอร์เอทมันก็แบบมันไม่ได้สู้เลยนะ Time is a crucial มิลเลอร์เอท element of the จริง Dying ๆ Light แบบ gameplay, and the setting การปรากฏ is a ของมิลเลอร์ warning เอท of มัน the ยากกว่านี้เยอะ upcoming เราเล่นอ่ะ the เราก็แบบว่า scariest โอ้โห and most มันยาก tense จริง part of มัน the เป็นสายปรากฏโดยเฉ experience. พาะแต่ในอิงไลอ่ะ Abandoned ตอน buildings กลาง like คืน this one can be dangerous, สุด but they're also a good ๆ source สุด of ๆแห่งความอันต crafting รายนะ parts ได้ and อิง other ไลอ่ะ loot. อันตรายมากตอนกลางคืนจะมีตัวพวกพิเศษมากระโดดถีบซะด้วย To survive, you need to constantly observe the environment. Search every nook and cranny for hidden stashes or abandoned weapons. These are the tracks that will lead us to the factory. Let's follow them. เก็บของครับของฟาร์มให้ดูนิดนึงทีเดียวเลยเหรอมันทุ่มหนึ่งแล้วไม่น่าอยู่นะอันนี้คือมาโชว์ตอนกลางคืนแน่เลยคุณเก๋กลางคืนเกมนี้ซอมบี้แม่งดุมากเลยนะเรายังไม่ค่อยสู้เลยช่วงแบบว่าจนกว่าจะถึงท้ายเกมอ่ะถึงจะไปสู้อ่ะFollow Tewing Dying Light is known for its thrilling night experience, and the Beast truly cranks it up. But there's more to the night than just the visuals. It ตอน offers กลา a งคืนอ่ะ completely พวกซอม different บี้ประ gameplay กายพันธุ์มัน experience. จะออกมาเว้ย Now, คุณ we เกม need เนี้ to ย switch to a more กูบอก careful, เลยว่าสู้ไม่ได้ stealthy จริง approach. ๆคือ While เถื่อน keeping มาก an eye out เก for มนี้มันเถื่อน volatiles, our อยู่ไม่ได้ iconic apex คือมัน predators, วิ่งไว the มากๆเลย kings อ่ะ of the night. คือแล้วแบบมันไม่ได้วิ่งมาตัวเดียวไงประเด็นอะไอตัววิ่งไวๆมันมากันประมาณ4-5 ตัวแล้วไม่ไหวต้อง
ลิทันสู้ไม่ได้ต้องหนีอย่างเดียวอะเอาอะไอ้พวกตัววอลโลทิลมันน่ากลัวจริงตอนกลางคืนอ๋อใช่มันมาตัวเดียวมันไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมแต่พวกเนี้ยแม่งเป็นหมาหมู่เว้ยคุณเคไอ้หมาหมู่เราจะไปสู้เขายังไงเหรอเราก็ตัวคนเดียวอันนี้คือต้องวิ่งนะคะคุณพี่เยอะขนาดเนี้ยแบบแล้วคุณเคDying Light อ่ะมันจะมีใช่ไหมเวลาวิ่งไปปุ๊บมันจะมีให้หันหลังกลับไปมองอ่ะแบบไม่ให้หันหลังกลับไปโอ้โหแล้วแบบจังหวะหันไปมองแบบโคตรน่ากลัวเลยอ่ะวิ่งไล่อ่ะไล่แบบว่าโอ้โหจะกัดได้อยู่แล้วให้มันปลาโกโหดอะไรวะโหดมากปลากัวนี่คือแบบว่าโอ้โหตามเราทุกเม็ดเลยเก็บทุกเม็ดเลยคุณเคบอกเลยปลากัวนี่คือโดดตรงไหนตามกูได้ตรงนั้นหมดมันจะน่าจะมีตัวเดิมๆอยู่ด้วยแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะอัพ ability ความสามารถเพิ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าแต่คนจริงโทนสีภาพตอนกลางคืนเปลี่ยนไปอยู่เผลอไลฟ์วิ่งมันสวยกว่าเราอีกจริงคือเราวิ่งแบบว่าสเปซสปะไงแบบว่าโอ้ยวิ่งหนีแบบว่าหนีตายอ่ะแต่มันคือวิ่งแบบว่ากะเอาให้เร็วที่สุดอ่ะเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยไม่แบบวิ่งโหดจริงแล้วคุณพี่ไม่ปิดไฟฉายเนี่ยหรอเห็นแล้วอยากเล่นเลยอ่ะได้ยังไงภาค2มันThe safe zone is there, but the way is blocked by the volatiles. Let's distract them with firecrackers and make a run for it. โอ้ยเขาเห็นนะอุ้ยปิดหน้าต่างได้เหรอสวยปิดหน้าต่างได้ทำไมโทนสีซอมบี้มันคล้ายๆแบบสีผิวซีดๆเหมือนใน The Walking Dead ของ As you can hear, this fight has made Kyle quite agitated, which means quite soon he might just lose his temper and unleash the beast within. Now that the zombies are gone, let's make sure we secure this safe zone so we can sleep tonight. We need to hurry. The volatiles can still be heard outside. เดี๋ยวไปเปิดจะมาไต่ท่ออีกใช่ตึกมีลูกเล่นเยอะใช่ปกติไม่มีช่องลมให้ไต่ใช่ไหมปกติไม่ได้มีลูกเล่นไม่ได้มีเปิดปิดหน้าต่างได้ถ้าปกติก็ต้องได้ถีบซอมบี้ดูลายตัวเรียงตัวอย่างเงี้ยโอ้ยไม่เช็คซอมบี้ก่อนล่ะพี่ถ้าเปิดหาของอย่างนี้ได้มีคนตื่นหรือเปล่านั่นไงฉันว่าแล้วมีคนตื่นโดดถีบไหมพี่โอ้ยเขารู้กันทั้งห้องเลยอะทำไมการต่อสู้มันดูไม่ได้แบบว่าเหมือนของภาค1กับภาค2เลยโอ้ยมันเยอะนะเนี่ยคุณพี่ไม่มีระเบิดเลยเหรออะไรเนี่ยเอ้ยเป็นซอมบี้เหรอสปอยแล้วเนี่ย
โอ้โหบีบหัวตายไอ้เฮียนึกว่าคิสบอกเกอร์ในไอเนี่ยเอาลาดอ่ะบีบหัวขึ้นมาหัวโอ้โหเกิน This was just a glimpse of how brutal Kyle can get when he's in his beast mode. When he receives or deals damage and is in ฉันนึก danger, ว่าคิสบอกเกอ he ร์ can tap โถ into เอ้ these ย powers given to him by years of experimentation. บีบหัวแตกได้อ่ะคิสบอกเกอร์เหรอคะพระเอกเหรอน่าจะเป็นพวกเชื้อแหละทุกภาคกับพระเอกในเกมนี้ติดเชื้อทุกภาค That UV light is on, so it will protect us from any zombie invasion during the night. Let's use the bed and start fresh in the morning. ห่มผ้านอนไหมเนี่ยไอ้เกมซอมบี้ทุกเกมไม่มีใครห่มผ้านอนใช่แต่ก็คิด Safe น่าจะมีคน zones ใหม่ offer ๆเกิด not มาแห only ละ a bed to sleep in at night, but also a crafting ใช่ table, which allows you to create or upgrade weapons. มันดูเป็นอโพคาลิปที่แบบว่าดูตึกดูเน่าดูซ่อมเสียดูแบบอะไรมานาน The มากเลย dynamic อ่ะ weather คุณเก๋ system is not in Kyle's ดู favorites, แบบว่าดูเก่า but it's ขึ้น a อ่ะ good glimpse into a number of เหมือน graphical กับว่าเป็น advancements ผ่าน we've made การ in Dying Light the Beast เสีย to มา make นาน the มาก world กว่า feel ภาคแรก real. มากๆแล้ว This is a game in which you can truly immerse yourself. The Beast is a proper open-world game, so it's full of dynamic emergent moments like this. Here, a group of raiders is pillaging some good loot. Let's see if they found something interesting.โอ้โหตู้ตายได้อะไรเนี่ยคือมีดแบบว่าฟันป่าใช่ไหมมีดฟันไม้ใช่ไหมแบบเวลามีดอันนี้คือมีดเดินป่าปะ Right now, we're entering the industrial part of the valley, one of the distinct and visually diverse biomes that we have in the game, like the swamps or the national park. Olivia, I'm at the factory. ทำไมหน้า No ซอม sign of บี้ the เกม Baron's men ภาค yet. นี้มันเหมือน It's not a big place. ไม่ได้ The Walking Dead You'll find them. Just find them before they find you. A vehicle, a bunch of guys armed with rifles. There's โอ้ย definitely กอง some กำลัง operation ติดอา going วุธ on here. We could go for a frontal assault, but let's try a different, quieter approach. Olivia, the Baron's guards are here. Main entrance is a no-go. I'm gonna have to find another way in. ละบ่นมานานใช่ไหมคะว่าในยิงไรทำไมไม่มีปืนเลยทำไมไม่มีปืนให้เล่นแล้วภาคเนี้ย ไม่ต้องไปซื้อ DLC ละ Climb everything and go anywhere was always a motto of the series. In Dying Light the Beast, parkour is used not only for traversal, but also to solve environmental puzzles like this one. ต้องแก้พัซโซลการเป็นปาร์คูร์ปกติแบบสดคือมีลูกเล่นอะไรเยอะขึ้น โอ้ฮอลลันด์ ฟ
โฟล์ขึ้นนะการไต่ดูโฟล์ขึ้นไปหลังนะคะวิธนูนักธนู 1, 2, 3, 4, at least 5 enemies. ที่ระบบมาร์กเหรอมาร์กแอนิเมียด้วยตาเลยเหรอเนี่ย In the game, you could solve this situation in any way you choose. But for this playthrough, let's play it safe. สามารถเลยกระโดดลงไปเล่นได้เลยอ่ะแต่เขาให้เล่นเพลย์อันนี้แกเป็นแอสซัสซินปกติไม่เคยนะคะแอสซัสซินนะคะปกติเข้าไปกลางดงป้าเข้าไปหมุนแบบว่า360องศาปกติเล่นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยเราอ่ะ Good. They still haven't noticed us. But since some of them are using firearms, we need to get one for ourselves. นี่เป็นแอสซัสซินตัวเองไม่มีปืนเธอต้องมีปืนก่อนถึงจะซ่าได้In Dying Light the Beast, every resource is crucial, so we cannot let arrows go to waste. เราจับก็คือเป็นการเอามือแบบว่ารูปไหลเราอ๋อ Okay, let's go in loud. โอ้ยเป็นแบบนี้แล้วอ่ะพูดกระโดดถีบโคตรไกลคุณพี่ Survivor's sense not only identifies the position of enemies, but also marks their type. This allows you to plan your assault accordingly. คนที่แบบว่าเป็นคนเล่นนี้ก็เล่นโคตรโฟล์อะทำไมต้องเป็นการรูปไหลเราด้วยคะเนี่ยที่แทนที่จะแบบว่าจะนี่ก็ของดอกออกจากตัวใช่อันนี้ไปแบบรูปดูมีเซ็กชวลฮาโลจุกุเขา Damn it! Enemy in sight! โอ้เหมือนยังทำไม่ค่อยเสร็จอันนี้อาจจะให้ระบบเล่นแบบว่าเซตไว้เลยใช่ดูเป็นการเซตมาก Something else is broken free. But first, we need to deal with the Baron's men. เมื่อกี้อ่ะของไอ้ Standing อ่ะคุณเคทำไงรู้ปะแม่งเล่นให้ดูสดๆเลยเว้ยของ Standing อ่ะคือแบบว่าเขาเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ยเล่นสดจริงๆถือจอยเล่นจริงๆบอกว่าเปลี่ยนอาวุธได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณเจมาเขาบอกอย่างนั้นเลยอ่ะแม่งกับสุดมากเมื่อกี้ตอนดูแบบ Standing อ่ะคุณเคเล่นให้ดูสดๆไลฟ์สดๆผ่าน PS5 Pro เลย It's time to investigate. Let's see what happened here. Large cage สืบ and very เป็น big เว hole. ลาสืบแต่มาดูกันว่าเกิด Must อะไร be ขึ้น huge. ว่าอะไรสักอย่างหลุดมาน่าจะใหญ่ It's the มาก same gadget I saw earlier. The hell is it for? เองเจ้าของเกมมันบ้ามากอุ้ยแล้วคือทรอยเบเกอร์ร้องเพลงด้วยนะเพลงดีมากแล้วคือคุณคีจากแอคชั่นไปดูโคตรสุด You! What the hell are you doing here? Who are you?
Answer the question, asshole. I can't. He will. Start talking. Okay. We're testing a new virus strain. What new strain? For the chimeras. You know, the freaks. Tell me where it is. It escaped. Ran towards the forest. Fucking great. But you can still find it. How? Wait. You can lure it. เหมือนวันมาหาเพื่อนบีดเกมใช่ก็มาหาจริง Special gas. Gas. ไม่มี There's a store เปิดแต่เกมที่ตัวเองสนใจนะตอนเนี้ย Take a gas canister and put it in the dispenser. It will lure the chimera there. So that's what those devices are for. There's one in the junkyard near the forest. เดี๋ยวคลิปนี้จบเดี๋ยวจริงๆถ้าไม่มีเกมไหนน่าสนใจก็คงจะแบบว่าลงสตรีมไปนอนแล้วคุณเคให้ไหวแล้วง่วงให้นอนเถอะ Please. ไม่ใช่อะไรมีงานเกมให้ดูแบบคือเราไม่ได้ดูงานเกมกันมานานแล้วงานเกมที่แบบจัดเต็มแบบเนี้ยมันสักพักแล้วคุณเค Need to find that gas. Okay. ก็เลยแบบ So now ดี we've แล้ว got a shotgun. But what's more important is that we've also learned that the Baron is indeed manipulating the DNA of special zombies and uses some kind of chemical gas to lure and control them. Let's find that gas then. เริ่มจะไหนน่าสน Locked. Gotta be another way in. นี่แหละเนาะดูอยู่ไม่กี่งานเอ็นส่วนใหญ่จะเป็น E3 ใช่ปกติเราก็ดู E3 แต่ปีนี้ Summer Fest มีแต่งานใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่งานใหญ่ๆมีแต่เกมใหญ่ๆแต่ว่าวันที่2นี่คือจืดชืดมากเกมหลอกกันจะสุดเลยคุณเคไม่ไหว Of course. มีคนกินซอยจูก็ตั้งใหญ่ขนาดนี้รถที่เดียวได้ด้วยเหรอโอ้ยิงปะโอ้ยมันเปลืองกระสุนแล้วไม่ไปยิงคนเหรอไม่ก็ไปยิงใหญ่อ่ะภาพมันดูแปลกๆกับว่ามันภาพเขาเปลี่ยนสไตล์ภาพปะคุณเคเอาจริงๆเหมือนเขาเปลี่ยนมันไม่ได้ดูเรียลลิสติกเท่าเมื่อก่อนภาพมันดูแบบว่ามีความเป็นว่าไงเป็นมีความเป็นการ์ตูนขึ้นหรือเปล่าแบบว่าเส้นมันดูหนาๆรู้สึกว่าภาพเขาดูงานอาร์ตเขาเปลี่ยนไปนิดนึงอะA flamethrower, a new addition to the Dying Light arsenal. แสบตาโอ้ใช่คิดนี้เหมือนกันก็คิดว่าโทนสีมันไม่ปกติแต่ยิ่งไรมันเป็นโทนส้มๆใช่ไหมรอบนี้มันก็เลยเหมือนให้ความรู้สึกเหมือน The Walking Dead ของ Telltale อ่ะสีซอมบี้สีในเกมอ่ะงานอาร์ตก็เปลี่ยนไปใช่ Olivia, there's an escaped chimera here. I'm gonna try to lure it in with some kind of special gas. Turns out that's what those devices were for. I wonder what kind of gas it is. No clue. I just hope it works. Basket. Please be careful. นี่โคตรแย่เลยเนาะมันบอกว่ามันสงสัยจังเลยว่าแก๊สที่ได้มาเป็นแก๊สยังไงเนี่ยฉันก็เลยคิดว่าปาแก๊สขึ้นไปต่อไปน่าจะหาย are another new feature of Dying Light the Beast. So let's use the Baron's men's ถ้า pickup แบบว่าภาคนี้ขับรถได้นะคุณเคแปลว่าแมปเขาใหญ่มากอะแต่จริงๆการที่เกมไม่ได้ทำภาพเรียลลิสติกมากอะอย่างนึงเกมอยากจะลดสเปคของคอมที่ต้องใช้ด้วยนะเพื่อให้ขายได้เยอะเพราะเกมที่เขาเน้นทำกราฟิกโหดเนี่ย
คนที่จะแบบว่าเล่นได้อะแม่งคอมก็ต้องโหดแล้วคราวนี้มันก็ต้องใช้ความต้องการของคอมสูงใช่ไหมจะขายยากไปอีกแต่เจ้าไหนที่เขาทำเกมที่แบบว่าคอมสเปคกลางๆก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยสเปคไม่ต้องมันก็เล่นได้จะทำให้ขายได้เยอะกว่าแล้วว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่คนอ่ะก็แบบว่าเลิกทำภาพที่มันดูเรียลลิตี้เกินไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสายอาร์ตกันเต็มพอสมควรก็ลองคิดในแง่มุมของผู้พัฒนาก็ทำภาพสวยแทบตายยังไงก็ถ้าคนซื้อน้อยมันก็ไม่ได้ต่างอยู่ดีเน้นทำให้มันดูแบบว่าไปอุ้ยว่ะผู้ซอมบี้ขึ้นมาว่ะไงอ่ะคุณพี่พังไหมเนี่ยโอ้ยต้องรถดอกตัวไม่อยากทิ้งรถนะคะ It looks like the testing ground the scientist was telling us about. Let's use the gas here. Too quiet. นี่มีปืนไม่ใช่หรอแต่เขาไม่มีเป้าหรอไม่มีเป้าเอมหรอยังขาดอะไรเลยสุดขนาดเครื่องเทสยังเฟรมตกจริงแล้วว่ายังออปติไมซ์มาไม่ดีไองานซัมเมอร์เกมเฟสอะคุณเคมีหลายเกมมากเลยบางเกมมีแค่คัตซีนแล้วก็บอกว่าไปจากเล่นก็ถามว่าไปแบบว่าให้ตังค์ในที่ Kickstarter โอ้โหมีแค่คัตซีนอะนะบางเกมก็คือแบบว่าเทสเกมให้ดูเฟรมตกหนักกว่าอันนี้อีกโอ้ยตัวใหญ่ว่ะ Okay, so that's the Chimera. Big, meaty, dangerous, and throwing stuff at us. But Kyle Crane also has some tricks up his sleeve. We can use firearms, but of course ammunition is scarce, so our supply might not last the whole fight. ช็อตกันนั่นแหละUnfortunately, melee weapons don't work too well against a monster like this. มันทำดาเมจกับกล้ามเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยได้หรอกนะฟันเข้าตรงไหนวะนะไม่ต้องถ้าเขาเล่นจริงเขาก็น่าจะใช้จอยเล่นนะอนาล็อกมันถ้าเขาจะกดเป็นถ้ามันจะเป็นกดก็อาจจะใช้จอยอ่ะ Now he's ready to unleash it. ว่าแล้วมันต้องเปิดอันติเล่นได้ไหมเนี่ยโอ้ต้องกระโดดทุบเหรออุ้ยไต่ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอดูดิปีนขึ้นเป็นลิงเลยขอดูหน้าหน่อยสิโอ้พี่แกตาสองสีเหรอนึกว่าหมาไซแรงบันดาลใจจากไซบีเรียนปัจจาตาสองสี Hey Olivia, the gas worked. That freak came here. Did you manage to kill it? ให้ตาสองสี Yeah. Well, thank God you're alive. ใช่อะ
Get your ass out of there, Kyle. God only knows what Baron's พี่แก planning to do with those monsters. One last thing and I'm on my way. The Chimera is down, and we've got some intel about the Baron's operations.อย่าบอกฉีดเขาตัวเอง What the fuck อะไรเนี่ย Castor Woods still holds a lot of secrets. We can't wait for you to discover all of them when Dying Light the Beast unleashes on August 22nd. โอเคเดือนสิงโอ้โหคุณพี่เอาเลือดมาฉีดใส่นี่คือ เป็นคนอื่นนี่คือแตกแล้วนะไม่ไหวนะไม่รอดนะโหไหวละ โอเคเดี๋ยวเราไม่ไหวละเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราไปนอนพักก่อนนะนั่งดูงานเกมตั้งแต่เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะช่วงนี้ทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเมื่อคืนก็ฝนตกเดี๋ยวตอนเช้าก็ร้อนตายแล้วดูแลตัวเองกันดีๆนะคะพักผ่อนนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะบ๊ายบายhave a good day นะดูแลตัวเองไปแล้วโอ้โฟ